Alejhi ve sellem, to nije opovrgnuo. Dikh akana, kate ćeren ispati beko kaj o Ibni Said si dedžali, vaćarol anglo pejgamberi, ali o pejgamberi naj le nikako reakcija, čutil pes o pejgamberi. Ašta akana, akana čim čutini, ov dozvolini. Ađahar li? A, znači, dikhlja e dedžale, em potvrdilo meri, a o pejgamberi sa svojom šutnjom. A koj akava Ibn Sajad, Said? E, ni džana beko. Ali si amene fusnota 325, bileži ga Buhari, Muslim, Sahih. Em dalje ni dole ništa. Dobro. Ajde, ačhavo Daud akana. Prav, ako ga beleži Buhari, dikh ko Buhari dali akava ili bešela pana pobaro nešto. Ama šun ma, bešol khanči maj but garadol, beko. Ašta, kaj si kaj? Možemo komentare da bi čitinaja. Isto taj. Ajta. On je malo duži. Ajde, si jekh hadisi maj baro savo si? Ha, ake talo vi jekh. Ali moraš makar mobitel, ne vidim drugačije. Ajde. Ašta. Ispričao nam je Ebu Asim Hušejš Asrem, kog je obavijestio Abdurrezak, prenijevši od Mumena, a on od Ez Zuhrija, a on od Salima, a on od Ibn Omera. Vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, je sa grupom ashaba, u kojoj je bio i Omer Hatab, prošao pored Ibn Saida, dok se kao dječak igrao sa djecom pored tvrđave Benu Megalea. Nije primijetio Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, dok ga nije potapšao po leđima i upitao: „Svjedočiš li da sam ja Allahov poslanik?“ Ibn Said ga pogleda i reče: „Svjedočim da si ti poslanik koji je poslat neukima.“ Potom Ibn Sajad, Said, upita vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem: „A svjedočiš li ti da sam ja Allahov poslanik?“ Vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, mu reče: „Ja vjerujem u Allaha i njegove poslanike.“ Vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, potom upita: „Šta ti dolazi od objave?“ A Ibn Sajad reče: „Dolazi mi i istina i neistina.“ Čuvši to, vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: „Kod tebe se sve pobrkalo.“ Potom Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: „Ja ću zamisliti nešto, a ti me obavijesti o tome šta sam zamislio.“ A mislio je na ajet: „Dan kada će im se činiti da prema nebu vide vidljiv dim.“ Sura Duha, 10. ajet. Ibn Sajad kaže: „Zamislio si duh.“ Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: „Idi, ti ne znaš ništa više od vraća.“ Čuvši to, Omer kaže: „Allahov poslaniče, dozvoli mi da mu obrubim glavu.“ Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: „Ako je on uistinu dedžal, ti ga ne možeš ubiti. A ako nije, onda nemaš nikakve koristi ako ga ubiješ.“ E akana. O dedžali sa pe phuv, save dedžale ašćarena akana e muslimanja. Iran palal o listo te dikha ma hadisi mota. Onda samo još ovaj da ispričam. Ispričao nam je Kutejbe Seid, kog je obavijestio Jakub Abdurrahman, prenijevši od Musa h Ukbea, a on od Nafija. Ibn Omer je govorio: „Tako mi Allaha, ja nemam dileme da je El Mesih El Dedžal Ibn Sajad.“ El Mesih? Da je Dedžal Ibn Sajad. Ama dikh so phenel, El Mesih. Kontradikcija? Ne, ne, on se kune da je. Znači, tako mi Allaha, ja nemam uopće dileme da je Dedžal Ibn Sajad. E akana, dikha sa kate. Çoban, sine jekh manuš kova sine li isto jesar Dedžali. Kate si opasno hadisi, kava. Čito kate isto katar Ibn Said. A kava Ibn Said si mudardo. Izgubili smo Ibn Sajada, Saida, na dan kada se dogodio masakr u Kamenjaru. Mašallah. Dikh so phenol, e fusnota 326. 326, to je dan kada je Jezid Muavija, Muavija pobjedio stanovnike Medine. i na ovome mjestu činio masakr nad njima. Akava i ki bitka na, pali Kerbela, so džala o Jezid ki Medina. Bitka na Hare? Bitka na Hare. Ko bitka na Hare. Bitka na Hare, akava mudarđe. O Dedžali, šun ma akana. E Dedžale maroden le mamaj, o Dedžali si mudardo. O Dedžali ni avol tumenđe, mudarda le o Jezidi e Mavijaso čhavo. E džilap ta manđi vi e bajtele. Tačno, tačno, mađa ćeren le. Cirkus. Znači, o sudnjo dive ne talo, baba čoban. Abe, ake me, a mudarda le? Ja, ja, mudarđe le. Isa alejhi selam. Mudarđe le? Ne, ne, bileži manđe vi kova lepi les etiketa. Hem podvuci len sa žuto, i na sa crveno podvuci manđe kana dikha. E Dedžale, a Tefik Beko, sar vakerena? Pa me adava si kirnava. Kamera te dikha so beležinea, baba. Na be Tefik, sar agjaar hajlovea be, tu da o Beko, sar agjaar halilen be. E Dedžale mudarge. Pa naj li mudarda le, naj li mudarda le o Jezidi e Mavijaso čhavo. Ka vakerol tumenge, vaker lenge be se. Aš ta pohari. Aš, aš parička. Hodža, nane li akava so sine ko vakti pejgambereskoro, so ličinela sine sar o Dedžali? Na, akava i tano o Dedžali. Hovavno pejgamberi, ne? Ja, ama šunen. Akava i točno, ne, deka o Dedžali nane te avol, ne? Nane potreba ni te avol. O Dedžali čače i pojavimo ko vakti e pejgambereskoro i na ko smisol sar amen avdive so pendžaraja le, ka avel jekhe jakhaja em ka pišinel. E, ako sa o Dedžali, kaj sa o Isa ke go momenti taj o Mehdija? Naj svrha kate, ni pijol paj, baba, hoć. Oja, pa oja. Me soske vakerava tumenge. Sa o hadisija so kerena lafi taro aide. Akava si e phabarde godžače kaj phenen manđe. Abe me muro hako ikala, me muro kelami so vaćara me anav le ko čačipe. Tane Israilijat, tano Israilijat, lindo taro jahudija em taro hristijanja, em amende i čhivdo odova pakjaibe. Ama okej, palem me vakerava, koj sar mangela šaj te pakjal, koj sar so mangela šaj te adžikerel e Isa em e Dedžale. A dali, dali hoćemo me šaj... So znači novo lafi Israilijat? Israilijat tano lindo taro jahudije, em taro hristijanja. A šaj li hodža me akava hadisi te lav deka akava so spomningjo anav leskoro, na džanav sar i tano, te hajlovav deka Ibn Sejad. Da, iran pana jekh puti odova hadisi te dikha ko phenđa do, iran pana jekh puti. Deka akava Ibn Sejad lela i odluka i o sifati te vakera taro Dedžali, hem vakergja e pejgambereske agjaar agjaar, hem akate o Omeri vakerela deka o odlike Dedžaleskere ka oven asavke. Deka ov i tano Dedžali. O odlike. Ama šun ma, o problemi si kate kaj o Jezidi e Mavijaso čhavo mudarol e Dedžale. Savo Dedžali ačharen tu? Adala i tane o odlike oleskere sar o Dedžali. Odlike i si, odlike. Dani, Dani pišinela deka o pejgamberi alejhi selam testiringja le. Ama testiringja le ko so? Na testiringja le, nego pučla le, dali tu verujne, ov vakergja, oja, me verujnava ki tute. Posle o manuš primosarda, o Ibni Said primosarda o islam. Tamam. Svedočisarda e pejgambere. Tamam. O pejgamberi phenda, ajde, me ka testiriv tu, vov točno phenda lese kaj dikla o thuv ane havaja. Točno vaćarda, katare sura Duha, 10-to ajeti, deni tu kaj bristan o momenti, me ni bristav. Ov pogodinela le, odoleske da vakerela tu sian magošničari. A, ake o Dedžali mudarđa le o Jezidi. Na, adala odlike tane Dedžale. Ov zamislingja duho. Ma džačere na kana e Dedžale, okej, mudarđa le o Jezidi, bitka na Hare. Na, adala i tane odlike Dedžaleskere, beko. Kaj vaćeri odova odlike odova? Kaj vaćeri le odova te tutar čhive? Akana vakeri oleskoro anav Ebu Seid. E, sar le nane le anav. Tu akana deni čhive tutar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa. Koj čhivela pestar nek spremini pse mo dženet. Na, na, na. Tu akana povrzin mange, dužno sijam, pošto dengjan akava hadis. koj bilo, nae vrska, o baba mefo ili tu, povrzin mange e Dedžaleskoro anav deka i tano Ebu Seid. Ajde, arakh mange hadisi akana kote so vakerela Dedžal. De ma dokazi tu. Ama, Deni, Deni, asparička, Deni, nane samo akava hadisi, si tu panda hadisi olestar. Mukde, mukde. Mukde, ka me sibla kana e Dene, ka blokirib le si godži krece, si ma bi aver. Isi panda hadisi te džane. Isi panda hadisi da o Dedžali tano mudardo. Oje, isi panda hadisi olestar, nane samo akava. Te džane. Mudardo Dedžali. Oja. Soske sa so kerena o hadisija, o hadisija so kerena taro Dedžali lafi, ko Kurani nane, me mislinava deka o Beko ili Sebo tu, šaj te spomnina amenge Kurane, isi li nesavo ajeti? Ajde, šunav tumen taro Dedžali. Tu verujnea ko hadisija, ko verujnea, Dani. Akana o Rom pučela ma so me o so glasa bistergjum da. Na, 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 tu verujnea. Amen na verujnea, amen ikala dokaz. Ajde, ajde, kuranska ajeti akana, Beko, ajde. Na, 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 šun. Tu verujnea ko hadisija. Ama, Deni, na kergjam lafi ando Kurani, amen kergjam. Muhadisi. Tu inan odova muhadisi so verujnea ko akala hadisija. Deni, amen na keraja ando hadisija lafi, me sar vakergjum, isi panda hadisija, kotar akija tema. Da verujnela ko hadisija, be. Ač be, parička, ač parička, de. O, Deni, kam kame te kere cela lafi, dali ki kloban, Gabriel, ker, ker, ker. Ker be lafi, ker lafi. Znači, si panda hadisija, sar pučle le, pazin, ole pučle le, so čola sumningi upro leste, da tano o Dedžali, već alo. Pazin, isi to hadisija, vakerava tuke ma sigjar. Oleske tu trebela te ispitine len, dali tane sahih, dali ne, me na džanava akala bukja, mo phral. Ti buti tane ke, Kurtubi dela le, džane li se, Kurtubi dela le, da, Kurtubi dela le, da, alo, mudarđe le ki Medina bitka na Hare. E, akava mora te rodav ko Kurtub. Mora te rodav onda ko Kurtub. Rodi, rodi. Mora te rodav onda. Džane ko mudarol le? O Jezidi mudarol le, hem avija so čhavo Jezidi mudarol le e Dedžale. Burora, burora čisto. Na burora, buljašora. Dobro, okej, na, malo. Abe, kaj dža tu, tele? Vallahi, Mepo, dujto puti isto vakere. Vakergjum tuke preska da. Ma, na, na, gar, agdi. Alo, ama šun ma. A zar tu diče buro, Dani, so se ačhare? Deni, Dani, keraja olendar, keraja olendar lafi. Deni, a tu akana mange te brani e Jezite? Ama ma spomnin, muken, čitina hadisija. Na, na, či. Tu mangea te branine len, neli? Tu mangea te branine len. Tu mangea te brani e Jezite? Of, ja Rabbi. Neli, već vaćar mange, mange te brani e Jezite. Lošna lafija, ma vakeren lošna lafija. Ola, inšallah, ola so kerge ko sudno dive, tu preska vakergjan e koleske, baba Mefo, barem tu san vozrasno. Preska vakergjan e Tefikoske. Ma te brani, te ma kari romnja, Deni, ale pe manca. Kola kaj le pe manca sem te hab lengi godži. Ako ha lengi godži, tu te mangea phabari godži lengiri ki zumi. Abe sar maj baro čafiri so postojila ano islam mudarol e Dedžale. A o Dedžali primolo islam. Hajden, hajden, den hadisi akana so arakhlem panda. E, akana Deni tani ti buti te branine tu akana Deni. Ajde te arakhe o hadisi akana, koj tano akana, ti buti tani akana. Savo hadisi dengjan Sebo, ajde, savo hadisi ka de ma tu Sebo. Pa me na džanav, tu mora te rode len, me čitin pa ko davno Deni sama. Ko tane Sebo so, ma sikiri. Ajde. Trebela te rode akana, ajde tu mo hadisi si. Roda samo hadisi, amen inam. Ajde, mora neko tal ti godi, ajde, Deni. O Jezidi mudaro. Hadisija okola so dengen daif. Ajde. Vikava daif. Na, na proveringjum le, šaj te proverinav le te, a bi bitka na Hare si daif. Daif, dali sahih, dali mutevatir, tu alen te rode len, babo. Na, ba, me vakergjum preska, soj tano daif, daif, soj tano sahih, sahih. Ako be me na vakergjam ništa, akana tu trebela te branine i teza, trebela te branine, trebela te rode ande, pazi, ando akala isi tu but hadisa te džane. Ako de? So me bistergjum kaj pišin, me mora te rodav. Ako de, ako. Me mora te rodav ko te bešena Deni, me akana na bavina ma akali bukencar, vakergjum tuke da. O hodža kate, isto hodža kate šunela. Savo hadisi. Me taj o Beko sa muhadesera. Mande taj ko Beko ka aven te roden hadisora. Samo te vakerav nešto. Hodža kate neka potvrdinel, neka negirinel deka o hadisija kola so avena bašo Dedžali tano mutevatir hadis, kola so mora amen te verujna ki olende. Hodža, agjaar ili nane agjaar? Nane, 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 hadisi pišini ki Sahih Buhari, gotovo tano, kraj. Na, na, na. Deni, na, na, nane agjaar, na, na, bašo hadisija so kerena lafi taro Dedžali, em taro ajb e Isaskoro tane slaba hadisija. Čak o Albani vakerela akava, o Albani. Ov ispitingja len, em o 40 hadisija so kerena lafi taro ajb e Isaskoro, barabal e Dedžalea, odola tane hadisija kola tane daif. Nesave računena, nesave učenjakoja računena len hasen, ama pobaro broj daif vakerena lenge. Šaj te ispitine. Tamam, dobro, me sar so čitingjum em sar so džanava deka o keriba lafi taro ajba e Dedžaleskoro tano mutavatir hadis kola so Me da agjaar džanglum le angeder, verujin ma, me da agjaar džanglum le. Me da o pakjaibe Isaskoro džanglum le agjaar. Sa dži dodeka na bešlum ko astali em sa akava te ispitinav. Otked lilum ko astali te ispitinav taro hadisija, taro ajbe Isaskoro, em taro Dedžali, halilum deka o hadisija tane slaba. Tamam, me ka proverinav sked me. Oja, oja, proverinen prvo. Sar so vakerava deka i tane mutevatir, dok na proverinava pande. Eske mora te proverine, te na, ti buti tane akana tu te proverine. Oja, te proverine. Kana hare. Ka arakhe o Albani da so vakerela.